Hello guai, i dam tek hiam o, i channel panin ah khatvei ong muak kik ing ei maw. Hi in ah i Zogam thuthang tuamtuamte genna nei ni in ah, a masa pen in ah hih i channel subscribe i zong in ah like, comment a tha nong na piaksak in ci-in ah hih mun pan ah khatvei ong ngen nuam ing ei. Tu in ah kei zong Facebook tung pan ahi zong in ah, lai tuamtuam panin ah, page tuamtuam pan ah kiten thuthakte genna ong nei khia ning in ah, tuni bel zing pian in ah maw, hi in ah, hih khan sung mei a kisumit khin hi in ah, hiah lighting tawh kong kap ziau hi in maw. A lemdan ci mai ni. Ok, a masa pen in ah Pa Thang Sian Khai, i thei ta maw, Yangon a om hi Pa Thang Sian Khai Banzal makaihna tawh hih Zomi National Party, ZNP pen, ZNP in ah SAC galkapte tung panin ah register maw, ngetna nei maw. Hi in ah hih Zomite sungah a om ngei nai lo ahi political party thak khat ahi Zomi National Party, ZNP pen Pa Thang Sian Khai Banzal, MP Pu Pau Lun Min Thang i naupa maw. Hi in ah amah pen zong hih Zomi sungah thei khin ni in ah, video sungah Sia Do Khupi video bawlna sungah zong amah zong kihel khin, la zong a siam, la zong a sa khat hi in ah, Pu Pau Lun Min Thang i naupa ahi, ama makaihna tawh kiphuankhia ukna buluh SAC galkapte makaih Union Election Committee, UEC maw, tuate tung panin ah theihpihna, ciaptehna, registration, register maw, na ngah, a ngah nadingin ah July ni 3 ni, 2025 ni in ah ngetna nei uh cih hih SAC te thu kizakna The News Light of Myanmar panin ah tangkona na nei uh maw. Hi in ah hih Zomi National Party, ZNP pen a beisa June kha 24, 2025 ni in ah party dinkhiat theih nadingin ah phalna a kipia khin hi a, tua ni a kipanin ah ni 30 sung, ni 30 sungin ah political party registration bawl nadingin ah thukhun nambat 7, nambat 7na hi in ah, hih a Manglai tawh hih sa ong sim bel bawl leng. Accordance with the Political Parties Registration Rule 7 ci maw. Tua tawh kituak in ah ngetna nei khin uh ci hi maw. Hih Zomi National Party pen hih Pu Pau Lun Min Thang i naupa ahi, hih a Sia Khai mete Banzal i makaihna hi e. Hi in ah hih Zomi National Party, ZNP phut theih nadingin ah Union Election Commission, UEC tungah a beisa April 30, 2025 ni in ah ngetna kinei masa hi ci-in ah gen maw. Tak ciangin ah hih ZNP party pen Zomi sungah lasa video limlak maw, video kizaih model, model thei kei, ba, actor maw, sungah lasa video kizaih siam ci ni, kineih siam khat ahi Pa Thang Sian Khai maw, den a i gen, Pu Pau Lun i naupa maw, Thang Sian Khai Banzal i min tawh kisiau kibawlkhia cih kiza maw. Hi in ah hih Pau Lun i naupa Banzal, Thang Sian Khai Banzal tawh, ama min tawh Zomi National Party, ZNP, tua nung ZNP party kiphuankhia ding i cihcih pen maw, ama i makaihna sungah kihel hi ei, ama i makaihna hi ei. Tak ciangin ah tuni ciangciangin ah ukna buluh SAC i khutnuai ah a om ahi Union Election Commission, UEC ah political party phuh theih nadingin ah ngetna a nei party 25 om khin hi ci maw. Tua sung panin ah party 19te in ah kipsakna theihpihna official registration ngah khin uh ci-in maw, pulak in ah. Tua lakah ngetna a nei party 18 sung panin ah party 14 in ah registration ngah ta uh hi ci-in ah maw. Register pen ngah ta uh hi ci-in maw. Ci a dang party om laite in ah registration theih nadingin ah phalna ngen uh a, UEC in ah encianna sittelna a bawl laitak uh ci maw. Hi in ah ukna buluh SAC galkap kumpi in ah hong tung ding December 25 ni panin ah January 2026 kikal sungin ah kiteelna general election bawl sawm uh a, tua lai-ah Chin State panin ah a kihel sawm, a kiregister maw, a ngahsa political party ahi Khumi National Party, KNP, le a ngen laitak ahi Chin New Land Congress Party, CNLCP, suak mai lo dia maw, Chin New Land Congress Party, tua Zomi National Party cihte kidem ding hi ci-in ah thuthak om maw. I gen zel mah bangin ah hih ZNP party thak pen hong makai ding pen, ya, Pu Pau Lun Min Thang i naupa hi Sia Thang Sian Khai maw. Banzal ama i makaihna nuai-ah, ama i makaihna ci ei. Hi-in ah nang tua na bangci ngaihsut a, na ngaihsut dan om leng gen in maw. Tak ciangin ah hiah CDF Tonzang le Zo Army makaite kimuhkhopna om maw. Kimuhkhopna om in ah, tua in ah tua tengah bangteng kikum le bangteng thukimna amau kikal bang nei hiam cih leh, CDF Tonzangte zong pen i sanggam Zo kamte maw. Hi-in ah Zo Army te zong amau Zo mah, amau kammal a kam a awsuah uh a kibang tuaktuak maw. Hi-in ah amau tegel nung sung tengteng bang ci leng online pana zong amau zong a kigen kuaukuau ci mai ni, a kiko ci mai dia. Tua dan hi-in ah, tu-in ah amau makaite tu kimuhkhopna na nei uh in ah maw, zan ni a suak dia. Tu-in ah kimuhkhopna na nei in ah bangteng thukimna om hiam cih hiah online tungah i muh dan in ah sim ni in ah, Zo Army supporter lam a kipat thusuah kimu dungzui in ah CDF Tonzang makai Zo Mu Mung le Kampi tawh CNU ZA makai teng kihokhawmna kinei in ah, a nuai-a bangin ah kithukim hi ci-in ah genkhiatna nei maw. Bangteng thukim hiam cih leh a khatna, CDF Tonzang le Zo Army te kikal khat le khat online media tungah kigensia lo dingin ah kithukimna kinei hi maw. Hi in ah CDM Tonzang Zo Mu Mung le Zo Army te pen online tungah kikosia lo ding, kigensia lo ding cih thukimna na nei uh hi. A nihna, CDF Tonzang le KNU ZA te kikal buaina hong om khak leh sabuai tungah i ngeina mah tawh holimna neih dingin ah hoih kisa kithukim hi ci maw. Hi-in ah CDF Tonzang le ZNU ZA te kikal buaina, thusia lasia tawh buaina khat peuhpeuh om khak leh pen thauvui thautang tawh kido kisel lo in ah sabuai tungah kam kikupna kineih dingin ah hoih kisa hi ci ei maw. Tak ciang a thumna ah CDF Tonzang le CNU ZA Kham Hill le Zang Valley, Zang Valley kikhen lo in ah Dawlanyi hun sungin ah buaina hong om leh khat le khat kipanpih dingin kithukim hi ci maw. Hi-in ah CDF Tonzang le ZNU ZA te khut kilen khawm ding hang a, haksatna khat peuhpeuh i tuah tak ciangin ah kihuh kipanpih ding hi hang ci-in ah amau thukimna hiah kimuhkhopna makaite na nei uh hi. Hi-in ah hih dan a kimuhkhopna om ciangin ah a lungdam huai ci ding maw. Hi-in ah ei ZRA lamte zong ei zong, hih i makai Zolente ei zongin ah a kuamah peuh a makaite khat hong kiho thei unla, hong kiho siam thei le uh ei zong i lunggulh mahmah hi ei maw. Zomi le Zomi vive kigalbawl, kido kikap kei i hih ciang mate. Hi-in ah makaite ngaihsun pha dih vo. Tak ciangin ah hih HPO, CDF, CDF Hualngo le CNDF te pen kimuhkhopna, kiholimna nei ding ci maw. Hi-in ah nunga, nung deuh zan ni zan hal banga kikapkap, tuni ciang donga amau kikap hi maw. Hi-in ah ahi zongin ah amau tua thuthang ah bang om ci, bang om hiam cih leh Zofa Journal cih pan maw. Bang tua panin ah bang thuthang om hiam cih leh CDF Hualngote le CNDF te kiholimna, thu kikupna kinei ding hi ci maw. Hualngo, CDF Hualngo le CNO, CNDF te pen zing ciangin ah July kha ni 5 ni in ah India gam ah, India gam Mizo state ah maw, India gam Mizo ah Aizawl khuapi ah, Mizo gam ah Aizawl khuapi ah kiholimna nei thei ding hi ci-in ah thusuahna na nei uh maw. Amau kikal zong nungteng mang kikapna nasia mahmah in ah, Tu ciangciang bang hiam cih leh CNDF te in ah hih Tiau le Ris lam teng khempeuh maw, na na do to, na na la to in ah tuate tua hang in ah hih mipite mete tua lamah om mipite CNDF te lau in ah Mizo gamah Champhai District Zokhawthar khua lamah amau galtai in ah tua lamah na na tai mipite na na om uh maw. Tak ciangin tua Mizo gam lamah ahi YMA kipawlna ahi media tuate in ah hih an nek ding nei lo ahi zongin a om nading nei lo ahite zong, tuate na huhna na na pia in ah na na panpih uh maw. Hi in ah lungdam huai ei. Hi in ah hih banga a lungdam huai mahmah thu suak deuh maw. Deihtaka hong kiho theih ding uh a kisam hi in cin ah hih nungteng a kikap mahmah hih CDF Hualngo le CNDF te kiholimna nei thei ding zingciang ni nga ni a maw. Hi in ah thuhoih thumanpha hong kiho theih ding le mipite a ding in ah thuhoih mahmah thumanpha mahmah mipite a ding in ah hong kiho siam ding uh khat le khat hong kigalbawl lo a mang pangkhop ding uh pen lunggulh huai hi maw. Ei zong ei Zomite hong ZRA le ei zong in ah PDF Zoland ei zong in ZFU te ei zong in ah ma pangkhawm in ah i kibat lohna khat ah kiho thei siam in ah maw taw khat le khat tungnun kituh lam hi lo zaw in ah sabuai tung mah ah thu kikum a maw taw thauvui thautang tawh thu thauvui thautang tawh a kido a kigalte hi lo zaw hang a hi lo di hang a Zomi vive i hih manin ah no deihna no lunggulhna bang hiam, ko deihna ko lunggulhna zong ngaihsutsak un cin ah khat le khat kilemtuah theih ding tua kei bang thupi sa ing ei maw. Tak ciangin ah a tawpna dingin ah a lungdam huai mahmah Zomite in ah i neih ngei nai loh ahi ci ni in ah tuni in ah US i theihsa mah bangin ah US gam ah mete Zomi innpi khat US a om i mipihte in ah hong hanciamna tawh Zomi innpi khat a kinei hi ta ahih manin ah tuni in ah amau zong tua la om thei teng in ah honpawi na nei un ah tua teng san ah zong Zomite a dingin ah angtan huai mahmah le i minam i mi Zomi i hihna a bei loh nading le Zomite i ngeinate khawng maw tuate khawng a bei loh nadingin ah Zomi innpi sungah zong den in ah live amau live khahna panin zong mu ni hang in ah tua panin ah Zomite i ngeina vanna khempeuh zong kim in ah a lungdam huai mahmah thu ahih manin ah no zong nang zong lungdampih ding na hih manin ah ci in ah hih mun pan ah khat veng gen kik hi maw. Tu in ah amau zong tuni in ah honpawi Zomi innpi honpawi na na nei uh hi ei maw. Khai le guai lungdam ei, tua teng ci ni in ah i channel subscribe na na bawlsak in maw. Lungdam ei le.